armas kogudus, armsad sõbrad, tänasele jõulujumala teenistusele. Täna me tähistame Kristuse sündi, avame oma südamed ja mõtted sellele imepärasele sõnumile, mis on toimunud. See annab meile uut lootust, rahu ja rõõmu südamele. Jõulud on aeg, mil me meenutame seda, et Jeesus tuli maailma. Ta tuli siia oma lihtsuses ja alandlikkuses ja valgust tooma pimedusse ja seda valgust jagama, et me võiks seda kõigile jätkuda. See valgus on muutnud juba maailma ja muudab veel. Ja ka meie eesõigus on olla osasaajad sellest ja ka selle jagajad. Olgu see aeg täis rahu ja armastust ja Jumala liigiolu, mis täidaks meie südamed ja meie kodud. Soovin teile kõigile Jumala õnnistusi ja kauniid jõule. Me oleme tulnud siia selleks, et koos Jumalat kiita ja tänada läbi laulu ja me laulame alguslaulus selle piduliku, võiks öelda, jõuluhümni. Palun tõuseme ka püsti Jumalast kiire Jumalasse.
Jõuluaeg täis lamu, ilulume vaipa ingel silub, tähekesi taevast mõistab, paljajalu lume võitab, õnnepärneid aknail laotab, armastuseks uksi paotab, kõigile vaid soovib head, teile ka ma kindlalt tean. Kui see laul nüüd hästi välja tuleb, siis võite aitäh öelda Käsu Tiinale kunagi. Tema käis mulle peale, et ma laulaks. Ma ei tea, kas ma ise võib-olla oleks natukene viidinud. Aga kui tuleb välja hästi, siis on kõik minu peale. Kui isa teda me
See esmakordne üleskirjutus toimus ajal, kui Küreenius oli Süüria maavalitseja ja kõik läksid ennast kirja panema, igaüks oma linna. Nii läks ka Joosep Galileamaalt Naatsaretist üles Juudamaale, Taaveti linna, mida hüütakse Betlemmaks, sest ta oli Taaveti soost ja pärusmaalt, et lasta end üles kirjutada koos Maarjaga, oma kihlatuga, kes oli lapseootel. Aga nende sealoleku aegu said päevad täis ja Maarja pidi sünnitama. Ta tõi ilmale oma esimese poja ning mähkis ta lähmetesse ja asetas sõime, sest nende jaoks polnud majas kohta. Karjased olid seal paigus, õitsid ja valvasid öösel oma karja. Issanda ingel seisatas nende juures ja issanda kirkus säras nende ümber ja nad kartsid üliväga. Aga ingel ütles neile, ärge kartke, sest vaata, kuulutan teile suurt rõõmu, mis saab osaks kogu rahvale, et teil on täna sündinud Taaveti linnas päästja, kes on issand Kristus. Ja see on teile tunnustäheks, et te leiate lapsukese mähitud ja sõimes magavat. Äkitselt oli koos ingliga taevase väed Jumalat kiitmas. Au olgu Jumalale kõrges ja maa peal rahu ja inimestest hea meel. Ja sündis, et inglid olid nende juurest ära läinud taevasse, et karjased ütlesid üksteisele, läki nüüd Betlemma, et näha saada seda, mis on sündinud, mis issand on teatanud meile. Ja nad läksid ruutates ja leidsid Maarja ja Joosepi ja lapsukese, kes magas sõimes. Aga nähes teda teatasid nad sõnumist, mis neil oli räägitud selle lapse kohta. Kõik, kes kuulsid, panid seda imeks, mida karjased olid neile kõnelenud. Et Maarja jättis kõik need lood meelde, mõtiskledes nende üle oma südames. Karjased pöördusid tagasi, ülistades ja kiites Jumalat kõige eest, mis olid kuulnud ja näinud. Kõik oli olnud nii, nagu neile oli räägitud. Amen. Nii nagu see jumalateenistus on vaikselt kulgenud, on, ma usun, tasa-tasaga meile see jõulutunne hinge pugemas ja me võtame ka koos laulmiseks laulu. Tasa jõulukellad kajavad ja palun enne ka püsti tõusta.
piiblist. Kui te panite tähele, siis meile loeti sealt Luuka evangeeliumi tekstist, et keiser Augustus andis käsu üles kirjutada kogu maailm, kogu riigirahvas. Ja niisiis läksid ka Joosep ja Maarja Galileemaalt Petlemma. Maarja oli lapseootel ja sünnitamas ja nii nad otsisid kohta, kus ööbida, kus peatuda. Aga nende jaoks ei leidunud kohta. Maarja ja Joosep olid selle aja võimalusi arvestades võtnud ette väga pikka teekonna. Ja see rahvaloendus, mida siis keiser Augustus korraldas, tegelikult ta oma valitsemisajal korraldas koguni 3 rahvaloendust. Ja neid viidi läbi erinevatel meetoditel. Üks selline loendamise moodus hõlmas ainult roomlasi ja teisel juhul loendati kogu elanikkond ja see hõlmas ka mitteroomlasi. Ja just siis see sündmus, kui Jeesus sündis, siis toimus rahvaloendus, mis oli siis kogu impeeriumi elanikkonna ehk siis riigi kodanike loendus. Ja selle rahvaloenduse puhul ei olnud tegemist ainult inimeste loendamisega, vaid tegelikult oli see maksukohustuse hindamine. Ja niipidi igaüks, kes elas väljaspool oma piirkonda, pöörduma oma kodukohta, oma piirkonda, et isiklikult hoolitseda oma valduste kindlaks määramise eest. Ja Rooma riigi ametnikud ei olnud huvitatud ei rahvuslikust ega suguvõsalisest kuuluvusest. Seda suguvõsaliini jälgisid hoolega iisraellased. Niisiis Joosep ja Maarja reisisid oma kodukohta, oma suguvõsa juurde, oma sugulaste, lähedaste juurde ja ometi piibli aruandest loeme, et nende jaoks ei olnud kohta. Kui mõtleme tänapäeva oludele, siis jah, oleme petturite kartuses ettevaatlikud ja öömajale võtame ainult oma lähedasi inimesi. Ja tegelikult on välja kujunenud standardid, et kui me võtame kedagi öömajale, siis ikka, et oleks eraldi tuba ja nii ühed kui teised mugavused. Ja kui seda ei ole, siis on väga kerge öelda, et vabandust, aga mul ei ole võimalik, mul ei ole kohta. Ja ongi asi lahendatud. Jeesuse sünni ajal oli aeg ja koht ja kombed hoopis teised. Sealses kultuuris oli külalislahkus võõraste vastu väga olulisel kohal ja veel enam hoidsid kokku ühe rahvuse või ühe suguvõsa liikmed. Ja oma suguvõsa liikme eest hoolitseti kui venna eest, isegi siis, kui teda ei olnud varem kohatud. Nüüd aga oli tulijate hulgas beebiootel naine,
ja ometi ei leidunud kohta. Keegi ei ütle otse põhjust välja, miks nad ukse taha jäeti, aga me leiame vihjeid. Juudid kasutavad oma päris nimele lisaks lisanimesid, mis näitavad kuulust. Juudi nimetati tavaliselt isa järgi. Ema järgi nimetati ainult siis, kui isa oli teadmata. Nimetades Jeesust Maarja pojaks, taheti rõhutada, et ta on sohilaps. Tõsi, Joosep ise oli otsustanud tunnistada Jeesus enda omaks, oma pojaks. Kui aga Jeesus oleks tunnistatud Joosepi pojaks, oleks ta osa saanud Joosepi pärandist. Joosepi sugulased aga ei soovinud sohilapsele anda pärandit. Sellepärast ei tohtinudki Maarja sünnitada Joosepi sugulaste kodus, vaid tõmmati välja kui abielurikkuja, kui mitte soovitud isik. Ja Jeesust nimetati Maarja kodukoha järgi natsaretlaseks. See pidi kinnitama, et Jeesus ei kuulu Joosepi suguvõssa, tal pole päris osa, tal pole pärandit. Jeesus natsaretlane. Nii on Jeesus nimetatud kogu Uue Testamendi aruandes, see on Jeesuse ametlik nimi. Selle nime Jeesus natsaretlane lasi tema ristile kinnitada isegi Pilatus. Keegi ei kutsunud teda betlemlaseks, kuigi Piibli aruandest on selgesti näha ja lugeda, et Jeesus sündis Betlemas. See, et Jeesust ei nimetatud betlemlaseks, ei tähenda, et ta pole Betlemas sündinud, vaid seda, et tal ei ole betlemlase Joosepi pärimisõigust. Joosepi suguvõsa ei tunnistanud Jeesust oma suguvõssa kuuluvaks. Ja iga kord, kui Jeesust kutsuti natsaretlaseks, pidi see talle meelde tuletama tema kuuluvust, tema kohta, seda, et ta on kõrvale tõugatud. Kuid ometi, ühel päeval hakkasid osad inimesed Jeesust kutsuma Taaveti pojaks, armastatud kuningas Taaveti pojaks. Tõsi, see ei andnud talle maist pärimisõigust, sest Taaveti pojaks kutsusid Jeesust vaid need, kes tunnistasid teda messiaks, see tähendab oodatud vabastajaks. Ja sealt edasi julgesid mõnedki tunnistada Jeesust Jumala pojaks. Kindlasti ei olnud see Jeesuse jaoks teema, et lõpuks ometi keegi tunnistab vääriliselt. Jeesus ei vajanud maiseid tiitleid, nii nagu ta ei vajanud ka maist pärandit. Vastupidi, temal oli midagi anda inimestele. Johannese evangeeliumist võime lugeda 1. peatükist 10.13. salmini. Ta oli maailmas ja maailm on tekkinud tema läbi ja maailm ei tundnud teda ära. Ta tuli omade keskele, ent omad ei võtnud teda vastu, aga kõigile, kes tema vastu võtsid, andis ta meelevalla saada Jumala lasteks. Neile, kes usuvad tema nimesse, kes ei ole sündinud verest, ei lihatahtest, ei mehe tahtest, vaid Jumalast. Selline pakkumine, saada Jumala lasteks. Kas meie tahame olla Jumala lapsed?
peab seda pärandi osa jagama, tuleb millestki loobuda. Kui meie võtame Jeesuse vastu, kas meil tuleb ka millestki loobuda? No võimalik, et millestki tuleb loobuda, aga see on pigem selline tühi-tähi. Aga kas meil on midagi võita? Jeesus andis võimaluse olla Jumala perekonna liikmed. Õigupoolest ta taastas selle võimaluse ja see tähendab võimalust olla Jumala perekond, tema suguvõsa, tema nime ja pärandi kaasosalised. See tähendab taevase kuninga pärijad. Jeesuse nime kandjad, mis lihtsalt ei ole hüüdnimeks, mis tähendab kuuluvust, mis tähendab seisust. Olla Jumala lapsed, olla kristlased. Elada ja tegutseda Jeesuse nimel, see tähendab tema väes ja volitusel. Kui Joosepi sugulased jätsid veel sündimata Jeesuse ukse taha, kuna ei tahtnud oma pärandi osa jagada, nad jätsid ukse avamata ja seetõttu jäid ilma taeva kuninga ligiolust ja õnnistustest. Siis milline eesõigus meil on? Avada oma südame uks ja võtta need õnnistused vastu. Niisiis, ärme meie tee sama viga, oleme meie targemad. Ja taas Johannese sulest, esimesest kirjast, 3. peatükk, 1. salm. Vaadake, kui suure armastuse Isa on meile andnud. Meid hüütakse Jumala lasteks ja need me olemegi. Kallis sõber, meid on kutsutud kandma kuningliku nime. On võimalus osa saada kuninglikust pärandusest. Mitte sellisest, mida peab enne kontrollima, et äkki pärandust vastu võttes lisaks vanale voodile ja kapile pärime ka võlad. Ei, mitte sellisest. Võttes vastu Jeesuse nime, tunnistades teda oma isikliku päästjana, astudes Jumala perekonda, ootab hinnaline, võime öelda hindamatu pärandus. Ja taas Johannese sulest, tema evangeeliumi 3. peatükist 16. salm. Sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja andnud, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Ja Johannes edastab veel Jeesuse sõnu. Mina olen tulnud, et neil oleks elu ja oleks seda ülirohkesti. Evangeelium ehk rõõmusõnum ongi see, et on võimalus saada ja olla Jumala perekonna liige. Armastava, hooliva pereliige, kuuluda kuninglikku perekonda, olla kuninga pärija. Ja veel, olles Jumala laps ja Jeesuse kaaspärija, on meil eesõigus ja lausa kohustus kuulutada sellest võimalusest ka teistele. Olla Jumala perekonna liige. Kõigile neile, kellele ulatun, keda kohtan ja kartmata, et minu pärandi osa
väiksemaks ei jää, kui lisandub neid kaaspärijaid. See on rõõmusõnum. Rõõmusõnum on lapsest, kes sündis, kes oli ja on taevane kuningas. Just nii, nagu prohvet Jesaja Jeesuse sündi ette kuulutas. Loeme Jesaja raamatust 9. peatükist 5. salmi. Sest meile sünnib laps. Meile antakse poeg, kelle õlgadel on valitsus ja kellele pannakse nimeks imeline nõuandja, vägev Jumal, igavene isa, rahuvürst. Ilusat jõuluaega teile kõigile, armsad kuninga pojad ja tütred. Amen. Mõnel on siin fännid ka kohal. Aga kui jõulud läbi saavad ja kui me jõulude keskel oleme, ma ei tea, kui palju me selle peale mõtleme, et või mille peale me üldse mõtleme, et varsti tuleb uus aasta ja siis peab uus aasta lubadusi hakkama andma ja pidama. Aga mõni aeg ju pärast seda, kui Jeesus sündis, pidid nad hakkama kõik rändama, põgenema surma eest reaalselt. Ja ma ei tea, meil vist võib-olla jõuavad enne järgmised jõulud peale tulla, kui me enne kui me selle peale tihti jõuame mõelda. Aga siis see järgmine laul oleks ka meist kui rändajatest. Võõralinna tuuled on säämas väljas, vaikus tänaval, külal täis taevas. Siin seisan ma, autoklaasid jääs, üks tee on mul ees. Mööduvad talud ja heinamaad lumes, sõidan ikka veel, justkui poolunes. Päiksetõusuni
mitu tundi jäänud, see tee kestab veel. Taevane Isa, pea meeles mind täna, hoia mind sel teel. Taevane Isa, pea meeles mind täna, hoia mind sel teel, hoia mind. Nii rändan siin maa peal ja otsin oma teed, nii raske see, tihti kurb on meel. Ma kardan ja kahtlen, kas jõuan sihile, kes aitab mind. Taevane Isa, pea meeles mind täna, hoia mind sel teel. Taevane Isa, pea meeles mind täna, hoia mind sel teel, hoia mind. Taevane Isa, pea meeles mind täna, hoia mind sel teel. Taevane Isa, pea meeles mind täna, hoia mind sel teel, hoia mind. Kus me oleme võinud osa saada nendest kuninglikest sõnumitest ja sellest teadmist, et me oleme pärijad ja me võime olla kõik selle naarase kuninga pärijad. Ja see ei ole mitte see suht sagedaks saanud petusõnum või meil, mis meile postkasti tuleb, vaid see on Jumala arv, mis meil on, mida meil on ees õigus vastu võtta ja me ühineme koos teiste kristlastega ja laulame täna ka seda tänulaulu, millega koos kõik kristirahvas võib rõõmustada. Palun tõuseme ja koos püsti.
me jääme veel palvele, et Jumalat kiita. Suur Jumal, tänu sulle, et sina oled andnud oma poja ja meie osa on rõõmustada ja au tuua selle võimaluse eest, et sina kutsud meid oma lasteks ja soovid anda meile hindamatu päranduse kuningalapsena. Palun õnnista meie iga elu nüüd jõuluajal, aga igal järgneval päeval nii palju, kui sa meile lubada mingid. Tänu ja kiitus on sinu nimel, Jeesuse nimel. Amen. Jumal õnnistagu kõiki ja siin saalis on meil võimalus kohtuda